Ini pamene la. Ki pamene. Kardom donmarlitum aphrangsi neli ahin pen kadokave aphan sitame kardom pajirlo lapen kadokave rat tame salam bo donmarlitum lapen jongsi mesen lang pote pini video abang ta pangcheng pon sinang. To donmarlitum pini video along abang hedi pini ke record pon abang he. Mai ta ave thangta ave lapu la mobile along kedo kan ma la-an chelo voice abang clear ni clear ni chinidetlo lasi non abang monit ta video si langdet te chinilo hala voice abang. Amatsi di non kachethan pon nangji abang hedi donmarli hedi kedamtang 2021 aningkan abang halaso la KYF halaso ahut KYF ahut abang hedi kachethang halaso ta ka-viral do ison ahormu lapen nangtum ning dun ne hala abang. Halaso ahut ka-viral abang hedi Rongbin pusi lake ba-viral mati di Rongbin pulo mati di halaso abang viral. Hala monit hala komatne aphoto mi aphu beng piat do mati di halaso apotsi lake Rongbin penang penang a KYF pe Rongbin atum ta nangdun pusi halaso abang ke pachethang lo mati di. La pini hala la KYF along kedo atum pusitame hedi Rongbin pusi pachethanglo lapen det pen abang hedi hala Aleng Delhi along mi ta Aleng Delhi along mi ta klangdun mati di hala penang a KYF ke Rongbin ta nangdun pu di laso apot klangdun mati di. Lapen det pen abang aphi abang aphi an abang Rongbin mati hedi hala mana komat ajok lone hala photo abang iris detlo upload choklo Rongbin pusi hadak upload lo amat. Lapen det pen abang upload dak photo kachothai hala glitch det alam abang hedi camera atum ta hala glitch det mati di prapong de hedi amat hedi hala pini klang parim param ta Rongbin ju pipon di pini ason sai di ason si kachethang mati di ason aningkan abang 2021 aningkan abang. Lapen det pen abang non 2022 aningkan abang kachethang su abang labangsi kachethang su kilit su muchot lang labang ke viral video pu thang nangta theklonglo hala hala ajo pini hala CCTV bak lain thol hai pore di. Nangta chinilo lasi. Aningkanvang si hedi, aningkanvang si di ka-viral pon belek belek ti dak la pini la Karbi Youth Festival along hedi pining abang ke la viral video lo lapen moning abang pitong ka-viral pon moning abang an abang chinine lasi. Alam abang hedi kedamtang pada chethan meme ti alam abang lasi donmarlitum pini video abang aphan si kangtonlo kadokave aphan ta dome thangme next video la do itum chetong sinang kardom.